Nelitum pini rong asor aphan kevang. Inut bhai ke mun pu batai kep ingkoi. Nelitum ardom ta kevang. Kali ma rat atum. Ako jong ne pachun chedet. Mane phana buri dei. Kevang jani neli. Ruling government non, independent pen non, Jenson Terang election thot na puri. Jenson Terang ke hai. Oh. Telang, telang, non na ba. Kali neli phanang brung lui te neli rong thot pala neli. Kali. Pini le pon kali, neli MAC thot theja. Amarsing Tisso nanglitum men same match. Ele kam hat neli la, ke balong. Borsap along thana kelang rap rap di phe, hemprek amen phe. Udah to. Jenson Terang ke hai. Oh. Pini jaga abang ke kachiputhot. Kopine ke chesomsa. Ni jo na ne la. Asai aphan le kevang kali Terang sangho. Oh. Ethe jara sayang deng tame kapachunji puta apor nangkok. Neli ra thanlang. Assam Accord, Assam movement klemlo. AASU atum movement klemlo. Pining an ningkan 30 ta soselo, ningkan 30 ta soselo. Non an ta kechunche dopiklang. Non ta Assam Accord. Laso laso Assam Accord ahut, halaso ahut agreement kangkuri tang. Karbi Anglong Autonomous Council atum halaso ahut ke ASDC pen CASCOM amahang thekthelang. UPDS lapen song throk atum hileke ora song atum amahang thekthelang. Halaso ahut Rajiv Gandhi ahutsi Prime Minister chevoilo. Halaso si accord sign lo. Sita non an ta chunchelang, non het si, thiu het si, hala Assam Accord apot officers atum, halaso ari Biplab Kumar, Biplab Sharma report. Laso a-report an ta ladak ke non an ta chunhi lapen NSCN atum Nagaland along NSCN atum accord sign lo. Ningkan 50 60 dolo. Non an kechunche dolang. Lasi lahai atovar tame nelitum klembomlo. Non engineer aphan neli puelo. Alangtum ta ajir dinglo laso atovar ke important kenangsot. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen ke teng un-e. Dak ke lake kuti 7 le kedorji kali. Akuti ta pharo 7 kethom nangji. Lasi World Bank pen, lapen ke Assam Mala pen, Central Sponsor Scheme pen si nelitum hini a-proposal pipon-etlo, lapen kapechokji aphan ta nelitum Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponbomlo. Dak muhan nangli pu ke chokche te election thurpot thurlo lake nangli ning hanglo. Election kethur kejok pada khang un-e. Lake nangli Richard Tokbi aphan kaperemji lake nangli ning hanglo. Badak arat atum si aning hanglo. Kapehai kaperem ke. Sita kesai angdeng keklemponji kapechunji si nelitum kevang dak abang ke. Dak abang nelitum ladak klemvek nangji, bak dak pi apotsi klemklerek ma pu aphan kali. Sita un an ke nelitum ta lahai asai angdeng tovar kapechunji rat atum tovar kedam kevang. Mesen avarsai longlo pulote Duarbagori ahavar nangliphan det kali. Nelitum la Team Karbi Anglong atum aphan ta ahirjume nangpiji. Lasi un an ke nelitum ta keklemponji aphan si bor-iponpo. Lasi mohet nangli kipu abang ke, lahai abang ke, pine kachether mamat. Pine kachether mamat. Lasi laso kachether, laso asai angdeng amei kali lake. Kachepere, lapen ke kachingki kachethan pen sai angdeng kapechunji aphan si nelitum kevang. Nelitum kevang. Lasi nangli choikpo, ingni non non abang ke. Halang sir. Biya ik tha. Ni dolang. Ining hang lam chethan nai. Athe kiba non ilitum dak. Kali nangliphan det kali mati ta interaction program ke ana song atum dolang mati. Kali te. Nangli det kali mati ta ke. Kali. Nangli det interaction kali mati song atum dolang. Kepha lui atum na halatum lam pani ke sinang he. Dolang neli point thom anke ningjelang. Neli ta ning thiri dei. Neli ta ning isi kali. Neli jongsi alangliphan keparem ite neli ingjir piap pok aso pu. Kapehai ke nangli det la pehai kali. Neli kali lo. Dak Duarbagori arat atum si kapehai. Duarbagori lo. Neli ta pehai un-e. Nangli nuet ta pehai un-e. Dak Duarbagori atum anuttin vote kipi si kapehai la, bani chat pi panta. Duarbagori arat atum si pehai lo, sir. Nelitum si pehai lo. Nangli nuet ke pehai un-e ti. Neli pehai un-e. Rat atum si kapehai ho. Kali neli ta nang ta eko buson lagi neli ke bohu buson nelitum si pehai. Neli le pehai kali. Lasi, neliphan tame bang Rongtong sar ane nina jete, maher ne tipo bete, ngai jem jam phone di pini bang ta neli bang ju pai de. Nelitum pai lape. Lasi non nelitum kenangsot na. Daihuri Model Hospital along nelitum operation doctor ave. Ambulance ave. Ani si nula so phara ke koiro. Upai ave nelitum hadi puji panangkok. Lasi doctor, ward girl, ward boy, X-ray, ultrasound. La nangpinai sa. Pen Rongtong sar hunang ke pe. Duarbagori Adult Division Hill Research Center. Songron along. Jakat atum thek era he. Hadak repairing nangpinai. Nana nelitum pisa si nang lang sasa. Neli neli thap thap jal thang ave. Nanglitum jongsi, nai neliphan ne-oi lak le tong ta. Je, neli ke nanglitum aphan maaf nangchohanglo. Ako nanglitum, nangdiya je sita neli nangdiya. Nangdiya je sita, nangdiya je sita neli nangdiya de. Klem ta klemlo. Lasi aling mane, lake pachuni phan chuni lo. Kardom, kardom, esa ulo ta. Si CM election program along, CM sir, Doctor Tuliram Ronghang, pen kadokave CM team Karbi Anglong atum aphan neli kardom pajirlo, kardom. Neli pini laso CM program along, laso platform kelong apot choro parpiklo. Athe ke nanglitum laso varsai isi rak angno vanglo. Lapen nelitum sitame laso platform along apot choro parpiklo. Lasi neli sonthom na question, mate sonthom question kali, athe ke advice asonlo. Lasi sonthom point neli di aning ha, isi ke development, hini ke delimitation aputhak alam, sonthom abang ke market policy aputhak alam. Lasi development alam neli ningje kangtung ke lahelo. Jongsi development jongsi nanglo pute, development aphan jongsi category korilo pute two parts itum theklong. Isi ke rat pen, rat aphan development, jeneke, for example, water supply, road, communication, connectivity, lapen medical facilities, lahai kaprek kaprek, lahai ke isi rat public development, general development. Lapen hini abang ke individual development. Individual development ke mame sakuri kelong, mame contract kelong, lahai pen kachingthur. Lalo. Sitame non neli theklong itum 26 Duarbagori. Especially itum Dolamara area, Dolamara area ke Duarbagori akethenei area lo, lapen highest populated area lo. Sitame itum Dolamara along both general development, rat development, lapen individual development ta theklong komre. Lapen general development ke adhek, road connectivity, mate road keselam theklong. Bisi bisi 70 meter, 80 meter, la-an bonaipo, road quality ta meme, ningkan isi ta damle henola. Lalo, lasi totally failure ason theklonglo. Lapen number two, individually development itum theklonglo public along, sorry, Emena area along. Emena area along, je individual sakuri kelong atum ta kompik, Karbi akhei, especially indigenous atum. Lapen ke contract kelong atum ta bill ke, kam keklempo, bill longle, ningkan, neli mena ta ningkan throk lo bill longle. Lason thakthak, neli son thakthak ko-an contractor ne bill longle. Emena family suliji aphan sungpik. Manjo ta kali ili ke bisar ram, ram rum le na klemlo. Lason jo, sitame itum bill longle, sitame council asor puta ha, lake nelitum look after kali, nang ram ngai ajan lo. Sitame neli si puji, si timeline do. Bill kipi ke within 6 months ba 7, 1 year angbong si pinangpo. Tebon sita non ke 6 years, itu too much. Lasi lason avedet si keme. Lasi non abang neli puji ke lalo, kam pite, loge loge bill pi nai. Lapen number 2 along neli puji ke lalo delimitation program. Nelitum delimitation LA Bokajan under si do aphrang. Ta itum aphan non already partition of Duar Bagori. Some part non abang ke Howraghat damjuilo. Non Howraghat damjui aphi itum development abang sangkok asolo. Athema under Bokajan abang ta Doctor Numal Momin ketaman development klemlo. Lapen laso aphi ke theklongle jalo. Whereas already delimitation tangka non more than 3 years dolo. Tame non anta itum Howraghat MLA, itum asar Doctor, sorry, itum asar Dorsing Ronghang, ephong puta humri re itum adim along ephong puta vangve, lapen vangsi kopisi develop ma kongme leader aphan kachingki ta arjulongle. Jongsi MLA fund pen danglok one untied fund do, Assam Darshan fund do, lasonsi ko-an fund ke-ong MLA along ta. Sami non pini 3 bosor lo isi fund ta theklongle neli. Lasi lason pute kosonlo itum mo BJP aphan, pahaiji aphan, ako itum rat angno itum chiklangpo. Lahelo itum problem ke, number 1 problem. Lapen number 3 ke neli puji ke lalo, last lo, kindly, please be patient. Marketing policy, business policy. Business policy ke nangli jongsi Article 244 within bracket 2 along langlo pute, hadak nanglitum chiniji Sixth Schedule already council along jakong dolo business policy NG aphan. Lasi business policy NG ke lalo neli especially kaprek adim pujamde, especially non town kipitang adim along, Nilip along Chokila do, Deithor do, sonsi Dolamara do, Soten Dhenta along Rongmongve do. Lasi lason adim ke Karbi populated ke-ong adim do. Lasi halaso adim abang ke council pen ekta policy en unma si neli advice ason kipi kangtung. Policy ke lahelo, itum especially example yang pon nelitum Dolamara along weekly market do. Weekly market ke totally 96-7% ke bangso si business klem. Bangso business klem, lake one day business lo, weekly vangpo, ada ada dukan bipo, laso dukan abang ke arni kasampe rup kuk da amena adim chedamjuipo. Amena adim chedamjuilo pute pilo ultimately itum apoisa si Golaghat district. Dak pen Golaghat district aso si sok marketing aphan vang. Number 2, Nagaon side. Automatically arni kasam rup pute lahai muni itum Karbi Anglong poisa si every week along Karbi Anglong poisa si pontoilo. Lasi economically itum crisis bomlo. Lasi neli as a advice pi kangtung council asor atum aphan. Town, non town dotang atum an ke isi policy en me, laso policy ke marketing policy, daily market bikok amat, daily market bikok amat, sob businessman abang ke indigenous monit aphan paklemji aphan abar sai piti kosonpo. Lapen daily market bilo pute hadak manthu kejor pen chenglok, nopak tari cho kejor pen danglok, sob indigenous atum klemlo pute economy itum growth ji. Non ke itum Karbi Anglong Autonomous Council along business policy already authority atum do, seta itum labang ordunde. Lasi MJ mesen lalo. Lasi neli namse ingtong. Nelitum Pathardi PS mohila atum chuningri dun athe ke lahelo. Nelitum mohila atum hem eklem abarsai avedet apotsi nanglihin pen nelitum aphan pherang lapen hon nangpipon vek tha pusi nelitum nangchuningri dunlo. Hala ke tokjir pen pidun ma no? Oh, pidunlo. Oh, to lang. Alo, number hini balang sar nelitum Pathardi Kutam Singnar along. Arong ke rong don pharo sira don phokep an pleng alo sitame nelitum waiting shed ave, lasi nelitum waiting shed ar-ikpik, lasi nanglihin pen waiting shed isi nangpipon tha. Choi, choi. Ya, ya, pipon lo di. Oh, oh, sok ponlo sar. Oi. Lapen isi aka chuningri thulo sar, nelitum ke ningkan pharo chokpo nelitum arong ke non moning February an te. Sitame nelitum arong phir kave pen apot akesung thekpik, la osomar atum khela kangtung atum sitame charli ponlongledetlo, lasi nanglihin pen la phir alongle kedolo sitame kethokji aphan nelitum abarsai avedetlo, la sitame nanglihin pen nangrap pon tha pusi nelitum nangchuningri dunlo. An helo sar kardom. Nangli la kethom nangpi an kedeng ponpo lapen prapjin pen itum tender ta korpo lapen hadak nanglitum aphansi kekali abarsai nangpipon. Oh, oh, choro parpiklo sar. Lapen neli Malasi PS pen. Sir, neli ethevetsi nangliphan karju kangtung lake Sixth Schedule Special TET aputhak. Athema non result declare det pen pini an ke ningkan hini pleng kaikai lo, tame Karbi Anglong along abang non anta advertisement keklang nelitum thekpon longlelang. Lapen nelitum ke Assam TET mate hala CTET atum along le chojok dunji pusitame nelitum ke applicable kali. Lasi la nangli jongsi kamatha pon dolo pulo tangte ko-an akeder mate ko-an akeprap pensi la Karbi Anglong atum aphan nangli advertisement paklang piponji ma la nangliphan nangchiningrilo sir, nangthan ik dak tha. La-an helo, kardom. Nangliphan sona karju po. Higher secondary lapen high school lapen ke ME school, LP school, UP pen LP, la pangrumpet pen total teachers kipi nangji ke 800 so si 800 plus. 800 plus itum dak vacancy dolang non kipi nangji. Lasi Assam government si state, central government pen vangpo tangka. Anke state government si hoi si vangji. La salary ke anke nangtum teachers a-account along si vangji. Lasi special TET, la NCTE a-guideline ateng pen special TET nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen hangponlo ningkan hini aphrang. Lake TET ke isi a-subject, mane ke LLB pass lo. Sita hala LLB pass lo pulo neke advocate, judge longvek nangji, mate neke je High Court, Supreme Court advocate pu kali. Mane ke engineer manlo, BE pa manlo, Bachelor of Engineer. Sita lake je alang engineer keklemji aphan isi alang abang ke, alang aphan ke la kai-apply dunji aphan alang aphan ke applicable lo. Sita alang service longvek nangji pu kali. Ba pivek nangji pu kali. Lasi Right to Education Act along Parliament along pass det pen aphi ke teachers klemji pulote lake TET compulsory. Lecturer klemji pulote NET pen SLET dovek nangji. Lasi la vacancy kedo-an nelitum process etlo. State government pen itum aphan clearance nangpipo prapjin pen, council pen itum lo pi-etlo. Lapen review meeting ta aphong aphong lo. La nelitum chiklo jon jonni angbong laso clearance nanglelo pulote ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi advertisement pipo, Karbi Anglong Autonomous Council pensi TET tame appointment tame conduct po, laso aphi abangke nangtum aphan dak local special TET ke-un atum aphansi, inglong aso atum aphansi kipiponji aphansi nelitum bor-iponbomlo. Choro lapen ning chingdukpiklo sir, klardak pen kethan apot. Aphrangsi abang nelitum Rongphli Pratap Singnar Basa Phangcho, lapen Langmang Ronghang Sartera, lapen Longki Teron, lapen Nangtu Rongphar. Lahei la nelitum aphan ningkan isi ningkan thom aphrang a-post maka nangpiroi do. Amat lapen aphi ma contractor abang labangso a-post si ponthulaplo. Lasi non aphi abangke ningkan kethom ne phli ne dolo, labangso current ta nangkepedetlo. Lasi non Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang pen Team Karbi Anglong aphan chiningrilo, labangso current pining along un pudonte nangpi asonte la theni atum havar ke ningkan phli pho aphrang solar nangpilo, non kadon pin tame pin sangsunglo. Pinpur lo pilo bodi. Pinpur lo pilo. Amen beneficiaries non laso Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong current kelele an adim aphan current kapeleji aphan nelitum Delhi pen tangka chohangsi 80 crores atangka nang sanction etlo. Choro. Lapen ke akam ta contractor aphan pi-etlo, hodai etlo. Choro. Lasi nangtum local MAC pen nangtum chingvai ra amen koson si current kelele ma Duarbagori angkang along. Number one, number two ke komat ma ahem si current non ta kelongle ma. Hala ta beneficiaries amen nangtum pidundetlo ahem. Choro. Lasi akejoi pensi current nanghingpipo. Lapen akejoi si hala kelongle ahem tame current hingpipo. Lapen ke transformer pen chenglok. Lapen ke la post pen chenglok, ahem kepihing kapele anta kejoi pensi long-ikpo. Chorolo sir. Lapen atum chu abangke ek number. Thaponbomlo, keklemponji aphansi pining abangke engineer atum aphan time and again sa batai batai itum chingvailo. Kapachunji aphan tovar heno major. Lasi tovar kapachunji aphan si. Lasi ithevet nanglitum aphan, nelitum rong arat kesung alam kachethanji aphansi neli apor enponlo. Lasi sir, nelitum Daihuri Model Hospital along abangke permanent doctor mate nelitum 30 bedded san laso hospital do. Lasi full fledged abang nelitum aphan nangklempi serak asonte mesenji pusi pini nangliphan choningridunlo. Lapen ke nelitum arong along, nelitum ke erong vet tame rongni asonsi cheplakdak athe angbong langroi dokok ajoine. Lasi vecheng ahut pulotangte nelitum rong arat atum kedam kevang kasiksak do. Lasi prapjin pen nelitum arong along sitame ingchin adolong nangdonpi asonte mesenji pusi neli nangliphan choningridunlo. Lapen ke kheti kechoklem aphan nelitum lang sitame akasiksak do. Lasi labangso lang abangke nelitum aphan lang alur nangbonai pi pen nelitum kheti kechoklem aphan mesen alang kelongji avarsai nelitum aphan nangpipon tha pusi neli nangliphan pini labangso public interaction program along pen choningridunlo. Lasi ning paper piklo sir, nangli prapjin pen nelitum aphan nangklempiponpo pusi. Kardom. Oh, to neli ke pik apot aning rongpikpik. Halaso ahut ilitum CM sir, CM sir kechak tekang 1 crore ahem nangkimpipo Upper Daihuri along. Lasi rat atum ke ning thekpiklo, road hem theklongle pin dam patheklong-etlo. Ako la hem thepo ta theklonglepo pusi aning thekpik. Lasi pini ke neli te pu ke Arnam pen ke ta ta ti un-e ave, Arnam pen pin de ajat ta un-e pu. Pini ke Arnam si kevanglo pusi nelitum ke ning chethekpiklo. Lasi halaso ahem abangke Arnam pensi longpo, lasi ko-angsong ale Arnam lo pusi nelitum ke nangkehokponlo. Lahelo neli lamthe. Laso apot ke